Haluukkut, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siumut angallannikkut ajornerulersitsiniarnermik siunertaqanngitsoq Siumup siulittaasuata Kim Kielsenip erseqqissaatigaa. Taannali iserfigitinnagu angallannermik isumaqatigiissut qaammatip ataatsip matuma siorna saqqummiunneqarnerata kingorna pisut isornartorsiuinertaqaqisut utersaarfigeqqaalaariartigit. Angallannermik isumaqatigiissutissaq suli inissivinngitsoq. Una naammatsilluatsigitsigit aap pitsanngoriaatit siuariartussaapput kisianni aamma ilaatigut sungiutatseqarluni nutaani. Sungiutassallu nutaat tassaapput Kujataani innuttaasut naammaginanngilluinnartutut naliligaat. Septembarip 13-ianni angallannermut isumaqatigiissut saqqummiunneqarmat angallassisussat ilisaritinneqarput. Kujataani silaannakkuinnaq angallassisoqarunnaarluni ilaasunik imaatigut aamma ukiortaamiit angallassisoqalissaaq. Tamatumali kingunerisaanik angalaniarnermi kinguaattoortoqartillugu unnuisariaqalernermi nammineq akiliisariaqartalernissaq nalornissutigineqarluni toqqissisimassutigineqarunnaarpoq. Januaarip tungaanut periarfissaqarpugut, piffissaqarluta aamma qaqilerisinnaanissinni taanna pisortaqarfinnut suliakkiinnikuuara ilimagisinnaasagut nutaat sillimaffiit taakkua aamma qaqilerneqassasut. Angallassinermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut septembarip 29-anni suli atsiorneqarsimanngitsoq paasinarsivoq. Kujataamiut paatsuungareersut paatsuunganerulerput. Qaammatillu iluani marloriarlutik akerliussutsimik takutitsipput. Angallassinissamik isumaqatigiissut suli atsiorneqarsimanngitsoq pituttorsimasoq Naalakkersuisup naqissuserpaa. Neqeroorut naggataasumik tunniunneqarmat aamma taanna pituttuisuuvoq. Pilersaarutaanngitsumik unnueriataartariaqalernermi ilaasut nammineq akiliisariaqartalernissaannut tunngasoq qaammatip iluani suli inissinniarneqarpoq. Taava tunisinnerpaarpaamik decembarimi taanna imitsereersimassavarput. Akerliusulli tassunga killinngillat angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut atorunnaarsinneqassasut KANUKOKA-miit ippassaq piumasarineqarpoq. Aamma qujanaq taamatut suliaqarsimagamik. Qeqertarsuullu Tunuani innuttaasut aamma akerliussutsiminnik takutitsillutik allakkanik atsiornertalinnik angallannermut naalakkersuisumut ullumi apuussipput. Ilaasunik kiffartuussinissamut isumaqatigiissummut aningaasaleeqqittoqarnissaa pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Siumut sinnerlugu tusagassiuutinut allagaqarluni eqqissisaavoq. Ilaasunik angallassineq qanoq pitsanngoriaateqartigissanersoq erseqqissumik suli oqaatigineqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuata erseqqissarpaa. Kisiannili. Oqariartuutigiuara taanna ajornerulersitsinissamut siunertaqanngillat Naalakkersuisut oqaatigiit. Avannaani Kujataanilu angalatilluni nammineq piumassuserinngisamik unnuiffissaanngisani unnuisariaqartarnissanut aningaasartuuteqarnerunissat innuttaasunit akerlerineqarluni atsiornernik tunniussisoqarpoq, taakkulu tusaaniarneqalerput. Taakkua paasissutissat qujanartillu pitsaasorujussuupput ersersitsigamik qanoruna kissaateqartoqartoq. Taakkulu aallaavigalugit piffissaq kingulliulinerput ingerlavoq qanoq ittut eqaallisaasinnaanerput ilaatigut soorlu timmisartuaraq siusinnerusukka aallarsinnaanera, atulersinnaanera allallu eqqarsaatigalugit. Tassa taakkuupput ullut ukua sammisagut. Pitsaanerulersitsinissamummi aningaasaliissutaareersut 121 millioner koruunit qaavisigut aningaasaleeqqittoqarnissaa sulissutigineqaleruttorpoq. Tassa novembarip 15-iata tungaanut periarfissaqarpugut aningaasaqarnermut inatsisissaq. Tassani tungaanut arlaatigut ujartuisalluta aaqqissutissamik. Naalakkersuisullu siulittaasuata nassuerutigaa isumaqatigiissutissaq pillugu sukumiisumik qulaajaasoqarsimannginnera. Tamarmiusut massakkut kingunerisinnaasat suna tamavi soorunami qulaajareersimassaagaluarparput. Kisianni ulloq manna tikillugu suli atuutilinngilaq. Januaarip aallaqqaataaninngaanniit atuutilertussaavugut. Taamaammat taakkununnga tungaanut periarfissaq aaqqissutissanik ujartuisinnaanissarput taanna ammaffigisariaqarparput. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiortaamiik atuutilersussaq 121 millioner koruuninik aningaasartaqarpoq. Taakkulu tassa ilaneqaqqittariaqalerput, qanorli aningaasaleeqqittoqarnissaa Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigisinnaannginnerarpaa. Uani oqaatigisinnaanngilara massakkut assigiinngitsut misissilaaqqaartariaqassapput soorunami, kisianni ujartuisoqartariaqarpoq anillariarfissamik. Taannalu tassa oqariartuutigivarput. Nunatsinnilu angallanneqarnerup ajornerulernissaanut ernumasut kingumut eqqissisarneqarput. Oqariartuutigivara taanna ajornerulersitsinissamut siunertaqanngillat naalakkersuisooqatigiit. Qujanaq. 2017-imut inatsisartut aningaasanut inatsisissaat pingajussaaneerlugu aalajangiiffigineqassaaq. Nuna tamakkerlugu pilersaarusiamut nassuiaat tulleriiaarineq pisariaqartoq malissagaanni pilersaarutigineqartut ilaat annilaarnangaatsiarpoq. Tassa nunarput 56.186-inik innuttaqarpoq. Taakkunanngalu innuttaasut 1500 inoqarfinni inuerusariaannaasuni najugaqarlutik. Tassa inoqarfiit siunissami pitsaanerusumik inissisimalissanngippat nunatta innuttaasuisa 3 procentiisa najugartik qimallugu isaasalerlugu torersumik aaqqiissuulluakkamillu allamut nuutsinneqarsinnaaneri maanna pilersaarusiorneqartariaqalersoq tulleriiaarineq pisariaqartumi innersuussutigineqarpoq. Nunatsinni inoqarfiit tamakkerlugit aningaasaqarniarnerat innuttaasullu aggulussimanerat nuttarnerallu misissuiffigineqareermata inoqarfiit immikkoortunut sisamanut aggulunneqarsimapput. Inoqarfiillu 18-iusut aningaasarsiorfiulluanngitsutut inoqassutsimiikkullu ajalusoorsinnaasutut nalilerlugit immikkoortorfiamut inissinneqarsimapput tassaallutik Qaasuitsup Kommuniani nunaqarfiit qulit, Siorapaluk, Savissivik, Kangersuatsiaq, Niaqornat, Kangerluk, Ikamiut, Ilimanaq, Oqaatsut, Iginniarfik kiisalu Attu. Qeqqata Kommuniani aamma nunaqarfiit marluk Itilleq Napasorlu immikkoortorfiamut inissinneqarsimapput. Kujavarteriarutta Kommuneqarfik Sermersuumi nunaqarfik ataaseq tassa Kapisillit aningaasaqarniarnikkut inoqassutsikkullu ajalusoorataannaavoq. Kiisalu Kommune Kujallermi nunaqarfiit tallimat immikkoortorfiamut inissinneqarsimapput. Tassaasut Alluitsupaa, Saarloq, Ammassivik, Aappilattoq kiisalu Narsaq Kujalleq. Inoqarfiit immikkoortorfiamut inissinneqarsimasut ilaanni Ammassivimmi najugaqartoq Ammassivik ingerlalluanngikkaluarpalluunniit allamut nuukkusugani oqaluttuarpoq. Inunngorfigisaq unganartuaannarpoq. Inunngortali, kuisiltali, apersartiltali, katillutali, aammalu saarniimaaneq maani takorlooriarlugu eqqarsaateqarneqarpoq taanna pineqariataarluni. Nuna tamakkerlugu pilersaarusiamut nassuiaammi uani inoqarfiit sisamanut immikkoortiterneqarsimapput. Ammassivik immikkoortorfiamut inissisimalluni. Tassa aningaasaqarneq pitsaanngitsutut aammalu innuttatigut ajalusoorsinnaasutut nalilerneqarsimalluni. Nunaqarfik maanna 33-nik inoqarpoq, arnat 18-iullutik angutillu 15-iullutik. Najugarisallu qimattariaqalernissaa ornigineqanngilaq. Nuanninngilaq, eqqarsaaterpassuit tassani qaffakkaangamik aamma maani iliviiteqarpugut. Uumap nalunaarusiamut nassuiaatip ilaatigut innersuussutigaa inoqarfiit maannatut tamakkerlugit naligiittut pineqarunnaassasut. Sumiiffiilli aalajangersimasut pingaarnersiukkatut salliutinneqassasut, sumiiffiillu pingaarnersiukkat qitiusumik ineriartortinneqassasut innersuussutigineqarluni. Sumiiffiit salliutinneqartussaanngitsut matunissaasa pilersaarusiornissaat aamma innersuussutigineqarpoq. Suliffissamik qulakkeerneqarsimanerpoq. Angerlarsimaffissamik qulakkeerneqarsimanerpoq. Tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit suliffissaaleqisut inississagutta inuunerput nakkarujorujussuartussaasoq. Nunaqarfiit ammatiinnarlugit akisuneri Ananias Thorsteinsenip paasisinnaagaluarlugu taamaattoq illoqarfimmi nunaqarfimmilu inooriaatsip assigiinnginnerat aamma aporaassutaasinnaasoraa. Aap, tassa taamaappoq. Kisianni uagut nunaqarfimmi ikioqatigiissinnaasugut illoqarfimmi pigaanni aatsaat aningaasanik naleqarteqqaarlugu ikioqatigiinneq angineqarsinnaasarluni. Naalakkersuisut siulittaasuat Inatsisartunilu ilaasortat marluk aallakaatitsivimmut pulaartigaagut. Pilersaarutip Inatsisartuni marlunngormat oqallisigineqarnissaanik Naalakkersuisut sooq piumasaqarnerat Naalakkersuisut siulittaasuannut apeqqutigigakku ima akivoq. Uani nutserneqarnera aamma ilaatigut oqaasertaa ilaatigut tulluarpallaanngitsut atorneqartut taanna peqqilaalluni peerneqarpoq. Taava qaqugu eqqartorneqaqqassava? Uani massakkut nutaaq suliarineqassasoq, ukiut tamaasa taamaattut saqqummertartussaavoq, inatsit naapertorlugu, kisianni massakkut naatsorsuutigaarput 2017-imi aatsaat takkutteqassasoq, imaappoq 2017-imoortoq massakkut suliaralugu ingerlallugu ingerlatinneqalereerpoq. Taava imaappoq ukioq manna saqqummertoqassanngila? Tassa massakkut saqqummertoqarnavianngilaq. Taava saqqummeqqippat imaluunniit saqqummerpat allannguuteqassava? Soorunami allannguuteqassaaq, aamma uani assigiinngitsut eqqarsaatigalugit periarfissaqartut allallu, qanoq oqassuunga, qulaajagassat qulaajarneqartussaassapput. Soorlu qanoq allanngorluni? Tassa uani nammineerlusi uani takusinnaarussi qanoq politikkikkut illuatungaatigut tulluarpallaanngitsut oqariartuuteqartut tassani nalimmassarneqassapput allatigullu, kisianni una pingaartupilussuuvoq assigiinngitsut qulaajassallugit, taava tassanngaanniit aamma politikkikkut alloriarfissanik tunngatillugu sakkussaqarteqalissooq. Suka Frederiksen, Siumut. Una peerneqarmat nuannaarutigisimасsavarsi. Arlaatigut eqqartorneqartariaqanngila? Isumaqarpunga una pingaaruteqartoq oqaatigissallugu saqqummiunneqanngikkaluartoq taamaakkaluartoq politikkimi sulinitsinni tunngavissatut piukkunnarpoq oqallisissatut pisariaqartumik sammivilerlugu ingerlatsiviginissamut toqqammavigissallugu. Soorlu suut? Uanimi ila oqariartuutigineqarpoq assigiinngitsut qulequttat amerlasuut nunatta siunissaanut tunngavillutik tikkuussisut qanorpiaq sammivilimmik ingerlasoqartariaqarnerani. Aamma qulequttat namminneq tulleriiaarineq pisariaqartoq oqariartuuteqareerpoq, pisariaqartoq ullumikkut aningaasarsiornerput qiviarutsigu iliuuseqartariaqartugut. Taamaattumik sakkussatut atorsinnaalluarpoq alloriaqqinnissamut. Aamma suut perusunngitagut ersarissassallugu tassunnaatigut periarfissaqaratta. Uagut Siumumiit oqariartuutigut ersarissarparput arlalitsigut aamma sumiiffinni siammasissumik illersuisuunerput ilaatigut akisussaassilimmik aamma tunaartalerlugu ingerlanniarlugu. Hans Enoksen, una nuanniikkaluartoq oqaluuserineqannginnissaa kissaatigivarsi peerneqarluinnarnissaalu. Sunaana anilaagassutigigit? Tassa uani isumaqarpunga inuiaat ataatsimut isigalugit aamma ilagut katagarnagit, sumiinnarnagit nunarput ineriartortinneqartariaqartoq. Taanna toqqissisimanngiissutigivarput takugatsigu nunaqarfimmiorpassuit pinngitsaalillu inuutsinniarneqartut, matuniarneqartoq. Tassa oqaluttuarisaanik kingumut qiviaraanni G60-imi pisut suli uummatitsinni tillerput. Taava una arlaatigut oqaluuserineqanngilluinnarnissaa kissaatigivat? Aap, ilagut aallarartut isiginnaarnikuuagut, taamaammat una akuerinngilluinnaqqissaarparput uagut Partii Naleqqaminngaanniit taamatut ilusilik saqqummiunneqassasoq Inatsisartunut. Una atorunnaarsittariaqarpoq nutaamillu paaseqatigiissutigisinnaasatsinnik aamma nunaqarfimmiut pingaartumik aamma inuussutissarsiornikkut siuarsarneqarnissaq eqqarsaatigalugu pisariaqartorujussuuvoq. Suka, siunnersuuteqassaguit taava qanoq siunnersuuteqassava uunga tunngatillugu? Qulequtsoortoq oqaatigigiga taanna, tulleriiaarinissaq pisariaqarpoq. Ullumikkut sorusuppugut nunatsinni. Siunnerfilersuisariaqarpugut politikkikkut, ilaatigut immaqa pitsaannginnerisunik allaat taakkartuisinnaasariaqarluta. Uggunnali kisianni Hans Enoksen isumaqatigilluinnaqqissaarpara oqariartuuteqarama sumiiffiit qulaatiinnarlugit aalajangersaasoqassanngilaq. Sumiiffiit peqatigalugit siunissaq ilusilersussavarput. Politikkimi sulini tassaniippoq unamminartussaq, aamma pisariaqartoq. Kisianni piumasarpassuaqarpugut ullumikkut, ilaatigut aningaasalersornissaanut isumaliuteqanngippallaarujussuarluta. Taamaattumik sakkussatut aamma atorsinnaasutut isigivara. Kim Kielsen, una arlaatigut ilinniarfigivisiuk? Uani periarfissat oqarusuppunga, uani suliassat assigiinngitsut qulaajagassat qulaajarneqarnissaannut tunngatillugu qulaajaasariaqarpugut. Suka oqarnerattugut sakkissanik ulikkaarpoq assigiinngitsunik atorneqarsinnaasunik. Kisianni aamma Hansi oqariartitaa ersaripput. Tassani nunaqarfimmi innuttaasut qulaatiinnarlugit sulisoqarsinnaanngilaq. Aamma taanna aqqutissaanngilaq. Taamaammat aamma uagut peerpugut taakkua oqaluuserisassaninngaanniit uani nutaaq tassa aappaagu naatsorsuutigineqassooq. Taanna naatsumik oqaatigalugu ilinniarfigivarsi. Taamatut oqarsinnaanngilanga, kisianni oqaatigisinnaavara sakkissarpassuit uaniipput piiagassat, piiagassalligaasi. Sakkissarpassuarnik ulikkaarpoq uani atorneqarsinnaasut. Taava ilai aamma piiagassaapput. Taamaammat alloriaqqissagutta, aamma alloqassaarissagutta, taava tamatta peqatigiilluta taanna suliarisariaqarparput. Aamma oqallisigisariaqarparput. Kisianni aatsaat oqallinneq 2017-imi naatsorsuutigineqassooq. Hans Enoksen, alloriartoqassappat, imaluunniit alloriartoqalerpat qanoq siunnersuuteqartariaqassavit? Tassa uani oqaatigereerpaat iluatinnartut nukissiornermut tunngasut kommunit aaqqissuusseqqinnissat allallu eqqartorneqartut soorunami soqutiginartorpassuaqarpoq aamma suleriaqqinnissamut tunngavissanik arlalinnik imaqarpoq. Kisianniliuna taanna inunnut sakkortuumik attuusoq taanna akuerinagu aamma uagut annertuumik qisuariartugut tassa. Suleriaqqittoqassappat taava pineqartut peqatigalugit taavalu kommunit suleqatigeqqissaarlugit minnerunngitsumillu aamma nunaqarfimmiut peqatigalugit qanoq siunissami ineriartortissinnaanerigut taanna eqqartorutsigu tassa tamatsinnut akuerinarnerpaajussaaq qulaatiinnarlugit inissaaleqisut angerlarsimaffeqanngitsut qulaatiinnarlugit illoqarfimmut nuutsinneqarutta. Taava suli katagut amerlanerulissapput. Suu. Tamassi qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Massakkullu allarluinnarmut nunatsinni imminut toquttarneq akiorniarlugu suliniutit ukiorpassuanngulersuni piuarput. Taamaattorli imminut toquttartut ikiliartunngaanngillat. 2013-imi nunatsinni imminut toquttut 42-upput. 2014-imi inuit 43 imminut toqupput. 2015-imi inuit 36 missaanni amerlassusillit imminut toqussimapput. Nuna tamakkerlugu imminut toquttarneq akiorniarlugu periusissiaq 2013-imiit 2019-imut ingerlanneqarpoq. Taannali maannamut sunniuteqangaanngilaq. Inuunermik nuianartorsiortut. Imminut toquttarneq akiorniarlugu nuna tamakkerlugu periusissiaq 2013-imiit atuutilersoq pingaarnertut uku anguniagarai. Isumaginnittoqarfiit akimorlugit suleqatigeeqqissaarnissaq taanna taaneqarpoq. Taavalu aamma ilinniarfeqarfinni imminut toquttarnermik pinaveersaartitsisoqassasoq. Peqqinnissaqarfinni aamma taanna sammineqassasoq. Taavalu aamma qimataasut ilaquttallu aamma immikkuullarissumik aamma sammineqassasut. Inuuneritta siulliup nalilersorneqareerluni Inuuneritta 2-mit imminut toquttarnerup pinaveersaartinneqarneranut periusissiaq pilersinneqarpoq. Taassumalu ulloq manna tikillugu imminut toquttarnerup kisitsisai allanngortissimanngilai. Kisiannili meeqqat inuusuttullu aamma sammineqarnerani ila imaassinnaavoq aatsaat taakku inuusuttuaranngoruni inersimasunngoruni kinguneri takuneqarsinnaasut. Taamaattumik iluaqutaanera massakkorpiaq naamik takuneqarsinnaanngilaq, kisianni neriuutigisinnaavarput ima qanoruna siunissami ukiut amerlasuut qaangiuppata sunniutai tassani ersissasut. Peqqissutsimut siunnersortip ukiut kingulliit marluk siunnersortitut suliaqarnermigut kisitsisitigut allanngortoqarnissaanik neriuuteqaraluarpoq. Taanna qanittumi Qaqortumi inuusuttut ilinniartut atuartullu annerit tatitussusermik pikkorissarteqqammerpai. Uanga isumaqarpunga isummakkut tarnikkullu peqqissuseq taanna sammineqarluartariaqartoq. Aamma taamaattumik qanoruna maanngaanniit tatitussuseq suliarinikuuarput. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut amerligaluttuinnarput, taamaammat angerlarsimaffeqanngitsut immikkut inissaliunneqarnissaat Inuit Ataqatigiinniit siunnersuutigineqarpoq. Kisitsisit kingulliit takutippaat nunatsinni aalajangersimasumik angerlarsimaffeqanngitsut 700 pallileraat. A/S Inissiaatileqatigiiffik INI aamma Iserit A/S aqqutigalugu INI-mik attartortut siorna katillugit 255 akiitsoqarpallaarnerat peqqutigalugu anisitaasimapput. Maannalu nuna tamakkerlugu angerlarsimaffeqanngitsut inissiassaanik 100-nik inissialiussasut Naalakkersuisut peqquneqarnissaanut aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqartoqarpoq. Nunalu tamakkerlugu inissianik 100-nik angerlarsimaffeqanngitsut najugassaanik sanaartortitsisoqarnissaanut peqqusinissamut aalajangiiffigisassatut siunnersuut tamanit tikilluaqquneqarluarpoq. Angerlarsimaffeqanngitsut soorunami sumiiffissaaleqisaqaat. Ullut tamaasa amigaateqartarput iserfissatsinnik, tassa unnuiffissatsinnik. Imaappoq angerlarsimaffeqanngitsup ullaakkut iteraangami ullusinnera allamik eqqarsaateqarniarpoq unnummi sumiissuunga. Angerlarsimaffeqanngitsut inissialiuunneqarnissaat inuiaqatigiilerisumit iluarisimaarneqarpoq. Inissialli amerlanerusut sananeqartariaqarsorineqarput. Apeqqutaavoq inissiat 100 qanoq sananeqassanersut. Ataasiuttariaannaassappata maanna pisariaqartitsisunut amigassapput. Peqqusinissamut siunnersuut politikerinit taperserneqarpoq. Aammali inissiat sumi sananeqassanersut apeqquterujussuuvoq. Pilersaarusioqatigiittussaq qanoq angerlarsimaffeqanngitsut illoqarfinni assigiinngitsuni pisariaqartitsineq qanoq annertutigiva sanaartortoqalertinnagu. Illuatungiliuttut sanaartortitsinissamut aamma peqqussissamaalereerput. Pissutigalugu inoqatigut aamma Issittumiikkatta nunami silami inuuffigineqarsinnaanngitsumi sapinngisamik tamarmik inoqatigut inissaqartinneqartariaqarput. Taanna pikkorluffigaarput, pikkoriffiginerusariaqarparput. Inissaqartitsinissarlu pikkoriffigineqarnerusariaqartoq naalakkersuisuutitaqartunit aamma nassuerutigineqarpoq. Kommunimi qinikkatut aammalu Inatsisartuni tamakku eqqumaffiginerusariaqarpagut. Uagugatta inatsisiliortut, uagugatta aamma sanaartornermi akuersisartut, tamakkua isumaqarpunga pikkoriffiginerusariaqarigut. Hans Peterimut uteqqeriarutta sumiiffissaaleqisarneq ajornartorsiutaasarmat siunnersuut qujamasuutigineqarpoq. Tassa soorunami soorlu ukioriartulerpugut taava ulluunerani angerlarsimaffeqanngitsut isersimaarfigisinnaasaannik amigaateqalertussaavugut. Nuna tamakkerlugu angerlarsimaffeqanngitsunut inissaliortitsinissamut Naalakkersuisut peqquneqarnissaannut aalajangiiffigisassatut siunnersuut oktoberip 26-ani Inatsisartuni aappassaaneerneqarluni akuerineqassappat Naalakkersuisut upernaamut 2017-imut sanaartortitsinissamut siunnersuuteqassasut peqquneqassapput. Massakkullu innarluutillit saaginnissavagut. Sapaatip akunnerat 41 innarluutillit sapaatit akunneraat. Kingumut nunatsinni arlalitsigut malunnartinniarneqartarpoq. Inuusuttut annertuumik innarluutillit angerlarsimaffiat Ivaaraq Sungaartoq Qaqortumiittoq pingasunngormat kikkunnut tamanut ammatitsimmat takornarniaqataavugut. Sapaatip akunnera una innarluutillit sapaatip akunnerimmassuk Ivaaqami najugaqartup tallimaasut ilaat Nivi Jensen pinnersarusussimavoq. Sooruna kukittaninnikuuppat? Uge 41 atatillugu kusanarniassammat. Inuusuttut annertuumik innarluuteqartut angerlarsimaffiat Ivaaraq Sungaartoq ullumikkut kikkunnut tamanut ammavoq. Åbent husertugut. Inuit saneqqut isersinnaapput kikkulluunniit takornariarlugu illu qanoq innersoq. Kaffisorlutillu tiitorsinnaallutik. Innarluuteqartut arlaannik sutinneqassappata suni tamani kivittaatit atorfissaqartinneqarput. Tamatigut oqarfigisarput qummut. Soorlu annertuumik innarluuteqartut perusuersartarfimmi nangilerneqassappata, tuffarneqassappata, suni tamani kivittaatit atorfissaqartinneqarput. Atortorissaarutit kikkunnit tamanit ullumikkut misiligarneqarsinnaapput. Uanga immitsinnut aamma misileqartarparput ukuullunimi taava qanoq misiginarpa. Taamatut kivittaatinik kivinneqarluni. Ullumikkullu ulloq innarluuteqartut uku allatut aamma misigisaqarfigaat. Soorunami ulluinnarni allaasarami maannakkut soorlu meerarpakuluup isaapput, maligikuluusaqaat. Sapaatip akunnerani una Ivaaraq Sungaartormiunut tallimaasunut sulisuinullu quliusunut sapaatit akunnerinut allanut sanilliullugu allaaneruvoq. Ineqartut soorlu uanga pilluaqqusarpakka ullormut. Sapaatip akunnerimmassuk. Taava qiimmassarlutik arlaannik nuannisartillugit. Una. Soorunami aamma Aqajaroq eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Nerisavigissaarnerusarput savatorlutik soorlu. Taava ilaqutaatik nereqatigisarpaat aamma. Ullumikkut sui? Uagut 41-rsuartut. Sapaatip akunnerigamik innarluutillit nuannisarput. Kujataaniiginnassaagut allarluinnarmulli tunngasumik sammisaqarluta. Kujataani savanik toqoraanerup naligimmagu nunatta ammeriviani aamma savat amii ulapputigineqarput. Savap amia puisit amianut sanilliullugu suliarinera pisariunerugaluartoq suliaralugu nuannarineqarpoq. Savap amianik qassappoq. Piuminaatinneqarnermuna puisit piuminarnikkuluuniaraluarpoq. Savat amii qassanneqareeramik errorneqareeramillu paatorneqarput. Uanga savat amii soorunami torsunerillutik meqqeqarneriami suliarineri nakkutiginarnerupput. Aamma errornerani ilattoortaramik. Savat amii ammerivimmi suliaralugit nutaajummata alutorineqarput. Alutornarnerup suliaralugit savat amii. Sulilu suliassaqarluarput. Toqqortaatigut 7000 missaaniipput. Tassa taakkua ingerlakkallassavagut, aallartinnikuuagut. Qassanneqareerpata, errorneqareerpata, paatorneqareerpatalu suli suliaqarneqarallassapput. Illaarneqassapput uani pingaaruteqarami meqqivi kusanartuunissaat. Tassa ima ippoq illaariarlugit renserivimmik ikissavaat, erroqqillugit, sanilluaqqillugit. Uku allaassiginarpai uku meqqikkaaneri taavalu qivioqarneri tassa taakku allaanerusutiginarpaat tassa taakku. Nunatsinnilu savat savanut nunanut allamiunut sanilliullugit allaanerussuteqarmata amii massakkut Danmarkimi piumaneqarluarput. Massakkuugallit uku tunisassiagut siulliit tassa Qallunaat Nunaanni ingerlasussaassapput. Piumaneqarput, neriuppugut piumaneqarneq suli annertuserneqassasoq. Immikkuullarissutut taaneqartarami. Meqqikkaat kusanartut. Alittoornaqqajaanngilaq. Tassa sungiullugu ajunngilaq. Sungiullugu ajunngilaq. Savat amii nunatta ammeriviani suliaralugit siorna misilittarneqareersut iluatsilluarmat massakkut Danmarkimut nioqqutigineqarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.